fo ma to felo e ma le sui o le tatou company o le SSAB e nei vai ngor tai au good morning rona malo so fo mo le tai fo Yeah, good morning nua ele ngata fo ile olo so atau nei tula tai au ia ile tulanga fo e peona ia ile pisi me lunga le tele ia fatalo fa malo atu ia tatou sui mata wai mai tai vai tai au tai tasi ile tulanga fo e peona ia au mai mo ile lunga tatou fa salanga tu sao ia le tatou 685 radio ile tai au le tai au e peona masanya e tai au so fo tai tasi ia e sau fo se sui tatou company fa ai lo tulanga e peona ia e tatou fa la wiloa o lo fa nga solo yona la tai tasi ai tale I fa se atu tatou fa la wiloa o mai ni tau I rono ia o lo mau la vale malosi ia malmanuia fo I metama falangi ale dai toi tau no melo visa na tau ti ngalo ma fo fo la wa vita avani ia o ke poli le wa matandi so pagalo lu la tele ta ga ia nei tatou fa la wilo le tatou company mo nei masina me so ni va yeso fa tai mo la vanoa anua ia e pay for ona fa ailo o le aso na il verso tona iatu ia fa o mai le tatou positive day le na fa alo ile va yaso ato pole na amata mai ile aso fitul masina nei ia ale na fa o malasto na il verso tona iatu ia alo fa nga solo pele tulanga pena ile tatou furniture Friday Montual tatou company ia na theme days ia spotlight days for ina amata mai lava la sunga fua ia pela na ia ile so ile tatou Monday madness tai au le tatou tech Tuesday ia malias for Riley lo tatou furniture Friday ia le lana amata ia le tatou fa la lo le for Riley verso tona iatu ia fa moi te mai tai pule ia sonali pule ngam la fenga luenga e fa o mai le so te le tulanga peona iai ia tatou kapeneta ia o tatou no fofo ia o le pa u tatou fa la wiloa ne o lo fa nga solo te le tatalanga I lunga tatou I tulawa le SSAB APIA Samoa ile tulanga fo ia peona tu o tuai ia wa fa nga fa taunga na yo tatou ainga me tu mamao ilunga ele ngata ilunga tatou I tulau ia au lunga lo penga tafa ilangi peona ia le website al tatou company le www.sab.ws ai manton masina lava ia o mati masina fa mati o lo fa nga solo fo ilava ia le tulanga peona ia le tatou fa mati special ia peona ia tau sanga tasi o le tatou fa la wiloa la le o lo oanga vaa umai ia tatou la tai tasi ele ngata o SSAB megastore tatou la autu I tunga fofu ia o le tatou superstore vai tele o le tatou city store lo te mau ia ma le tatou la le motele sala fai pena ia le tatou big store ai pay ona toi fo ia tutulanga pena ia tatou furniture Friday ma o tatou lau ai wai le sanga fo ina ile ngata o le asesinga mafutanga tinala va ia po fa la potsonga ia e le sanga te mulo no to film no ai ave ia le se me alofa mole fale fa fia ngainga mlo faltua nei fa amati ia o le maua tatou lau ai dining table ile na le tolu se lau valus futala mau fo tatou pas tu small tulanga ia peona ia tatou fale ainga o fisa o pav ia matatou faltan malo mfale apitanga ia le mau tatou pas tu ile na le se lau ivas full iva tala matatou no fo o fisa tu sa tatou falo I lolo fa nga solo ai la tu si afeta la le festato theme day el tatou company po tatou spotlight days pena ye tatou furniture Friday mal tatou Monday madness solo fa nga solo ai la tu la afeta la e te alu tolu fa o lo te alma oi o lo ananga tafo ina te ma wala no fo ma wala lau o tu langa fo e ele si tatou furniture Friday no fa alo e tatou lounge tatou moinga fo ina tu I fafole san bathe tangata na ele tau mol moinga I tasi ia mo go tamana ia ai mo meu beach resorts yes ia nga mo tatou beach resorts ia mo na ia tatou ia po nei fo ia tatou fatan malo nei talfata ia pia ia nga I fafo wa to tele lava ia peona mai tau le tulanga peona siasi mai fo ia na ia tatou inga ai le ngata
fo ilia ia tu risi mai fo I malanga mai tunu mamau tasi ana I fita o tamai fisililia o le lau le sa sa no e tolu se lau se fu e la mai se ki ato lau manu fo pe sa una le lau le ai na le tato lau la e ai ia tato se tino fo e ma sani fo e fa alu e alatu ai manu fo ma o tato fo sita o le tato 6 ira ma le tato valu sita e te fa fisili lava la I le tato o fingalwenga I le tūlanga I peona ia tato o loa ne lo whanga solo mo le tato Monday Madness te le tūlanga I peona I tato ceramic pots po tato a tau whawhingo fie. Tu so le veis fo ina lele tuno le fale. A tamala le ma whaina tu I whafo I luma le polo tito fo ina se tu lolo e whafo anga nei tai au. Ia po luma le veranda. Ai o atu tangata. Na I tatu se tine a mata mai lava I le tai se lau valu sfuru ta la, tai wha lima ta la. Wha solo atu ai lava. Asi lunga le tatu I tu lau SSAB APIA Samoa. Na tama whai tuanga ni ma ilo ai le ngata whailia o le tato online team e whailo tutu langa ia e pei ona iai ia le tato Monday Madness tama whai fo I tuanga ni a Pro Reads e tu fo I lunga tato 685 pea ma tato pokalame I ma tu langa fo ina le vai aso e share tu ai le tu langa I peona ia tato whalau I lolo o whanga solo Ole e ile tangata sa bala o me te arwa sole ali rona. Fai mai poto I fanga solo to fala wilo le ta o le fanga le ta o poa o le early bird. Mila man na ia to fa ta ilo ia fa to fisili pe to ye se fanga solo o le to fala wilo na. Time of facility ia mantuole tulanga lava ia peona ia fala wilo al tato company. It's at the discretion of the CEO. Mantuole peole mena lenta no to fo mantunga ia Bob ile tulanga peona ia tato on the spot special. E le stai me fa te ia mo malo le tunu I se fala wilo ile tupu mo tono se tato tunu. Ai o so fa fo se I mai lava tulanga peona ia mena le ta ua lava. Le tun mata ia pe tūlanga pe ona ia tato whalau I loa ale tato company I lo like mo follow tato Facebook page a wai pe o I lava le whailo ia pe o le tato vaenga mua lea e anga I tonu wai ia le tūlanga pe ona ia le tato o nanga e whailo le tūlanga pe ona ia tato whalau I loa e le mawhailau na utali atu la whai se tato Lucky Lake Bird e te asi pe lunga le tato I tūlau e ai lava tato whaalau I loa e tai pei o le tato Lucky Lake Bird a wā o te iloa walan fesili tangata lia a tau Lucky Lake Bird a tato company e toi pa ua I lava tato o loa a lana ia na tala me sele tele I ona o loa I whaatau o loa ele inga la on sai ka ko a le early bird ia se gaming ko early to foi le tato ai mantuala tato Lucky Lake Bird ma tato early bird loa sui le tato 30th promotion Peo le tato whaalau I loa le tu le tatao I mamalo le tato tunu I whai unga o masina taitasi tu sei o lo le vaso mulmule o le masina ma le stangata mulmule la po tu so leile I tu o tu lunga tu langa peo I tato o lolo e a whapa ua la tau I le tato whaalau I loa lea awa I loa tangata le me tupu pe se signature promotion for inale pe loa e mamalo tato pa ang whaatau I le la ofol whai ungal masina la whai le 30th promotion in SSAB so le tūlanga na awala e te popole I le tūlanga fo I peona tau whaafisili mai le tato pa ang whaatau le tato early bird o loa I se tato whaalau I loa e tutusa le ia a tau fo e to e sea mai e peona ia il tato early bird pena whaafisili mai ai al tato whaamati lava ia to I tele lava o loa mantua e tele vaenga I tono tato company e tato electronics o tato home appliances pena I tato tipo wila o toaster sandwich maker blender matulanga whapena ia e whaasolo tu lava I tua tulanga pena ia tato whiteware furniture tato pusa aisa e malulu masinta lava o ngā umu o atu fo e tato home furnishing ia ili tulanga fo e pena ia il whaatotonga ina tu noa
ia al tina ngaluenga ia ona tina fo tono ainga tina tono nuu ma ekalesia ia o lo mau o matulanga nei e le sangata e sile o loa sia te whaatau ai latu o lai on special e tele o tato o loa latu masau se lau tā lai latu lai fi whaatau ni au tongs ia o ni au spuni mo ni au naifi te ala ina latu e whaatau le ato ta lava fo inga le ko e kongu ia kako lava pea o mana vili se tulo ia ai latu e sile o lo whaatau ona lai e tatu yes e iei fo i tatu ceramic sets fo inai wai tele o maftanga tina e sa ili ia latu sosa se tamale ile puti male sasa ia e iei kako seki ngai ai asi ile tatu lala au tule mega store o tuala tusa a fa pe fa alo se tato pa o tu sa o lava tato ke shies e tu o mai le telo tato o lolo o alo tato pa o wal fa ngo fiena wa le sanga to fina le tu le taimi na latu a fa pe ala fa tita inga le latu le ti poti fo inga le lingi le ki kokwa anga ko inga le fisinga luenga ai latu fa pe le fa alo tato pa o au tu al home furnishing e mawai alenga lima mingu ke la kole so longa inga e fo i mai ku was fulu lima mingu ke pe was fulu o tulanga na e pena ye tato displays o na tu umel tato ofenga luenga i luma ye tato o loa i lenga to fo ilea o tu al tato ke shiele tu pe fa pe mega stone fa ofenga fa taunga e fa afengo fie ina mo tato ba anga o to va atu fo i tono wa ye fenga fa taunga ale o te lenga lava ye tele tato o loa o lunga Facebook wa le sangata la scroll fa ana mata ia fa pena al fa mati la te sia se te va ai pe fa mautu fo i se tau se oloa ia la tule on le Monday Madness le fa o mo furniture Friday fa mai o ile se tu la pusai sa la fa mo me lau ai ia ona isi va nga fa pena tau sa ilia ia sa TV fo i ia mata wa terminating technology pe ona ia tulanga fo ina mo fa ina mirror ia le telefoni lunga TV le mo ya ta tole o nanga le mantua ma fai ana fai lunga lo telefoni ai a fa pe ona te film na mata tato 685 morning show ai ke film ai maka no TV ia le halo tato Coolix 32 inch por tato TV Coolix to lua inisi ile na lima se lao iva sfulu iva ta la lua brands TV o lo ma fai ona fa tawo tato company o le Coolix ma le Samsung ai pe o le mana ia ese me lo asia silunga tato i tu lau o lo su mai tala awa tu po fese la tato company ia o lo la talata ti oi e fai e o fai nga fa taunga ma lo va tai road no telo ni se vai nga le wa pa ye lo sau no nga va nga tai au yo no le tato te mi fo i ma le e ni si vai nga to te fia sau no ia i ma fia tala tato company le fa mai na tato no nga dita ya lo fio faftai mo leva nono i faftai ile tato ala leo nei ia mo leva no fo tuna mai te lo sa tuanga ni a populous no full vesa fo lo pe o tu so mo tato 30th promotion mo nei masina o mati ia lo fanga solo pele tu langa pe na ia tato fa mati se ia pa ia la so lo so mo le iva ia o le masina nei o tu fo i pe fa o mata to fa lo lo nei wa ia ilis fa lau loa ia e fa wa winal tu langa pe na ia tato fa lau loa mo nei tau sanga a si lunga tato i tu lau a fa pe fo yo o se uso posto ngane fe lo mata mai lunga tato fa sal langa tu sa nei tai au tele tu langa pe na ia tato o loa o lo fa nga solo o lo anga va ai fo i tato pa anga fa tau me tunu mamau i tau lava ia a fa pe New Zealand Australia i to convert lava i tato se leni ni to i mawale tau le fa alo i tono si tato tunu ai tu me so fe autos to si lunga tato i tu lau le SSAB APIA SAMOA pe a fa pe o lo i se va engal tato o nanga i o lo mana o mia i se so soani tu langa fo i pene i tato SSAB bargain si sina monga i o lo tatala tato fa i to o mai i tu lai a
fitu tai au se ia pa ia le afa lima le tele o afiafi a sumatala au atuai o lo o anga ia tu fo i tato ki liva i tua ina ia whaasafu le tūlanga i pēna i o loa ananga tā i o lo o mawhai ona au mai le au nanga le tato se pāken se whamanui atuai le aso ia te auto umalava o lo a vea le tato 685 morning show ia mapol kalame foi ia matamata mai ai ia wale no fusila fia tūlanga i pēna iai po kalame whata te tai au tai tasi ia e whaftai molo o noa tato toi whailuai i le aso mafua le vai aso asa whaftai. Alo haftai o le sui o le tātou company o le SSAB Mekaston le vai o tai au le lui tele o lo wanga i lungo le tātou Facebook page a le tātou company o inale anga i matua matali ai le telo isi mau fisili na te fia fa fisili mai ai e te tali o mai lungo le Facebook page o le tātou company